Dege Audi Bortia Lasni Roha Gok Pasu-pasu Sorang autu portibi tanobata Mardongan hosa aekrap muda Dia bing huhut dia polisi jolo tubuh di endehon sai di leon de bata gabe sangat mamora tarsongon pidong dake amanua alai dang kahurangan songon matani mual nasohe amata di logoniari dung lam magodangan di perjalanan naso merujuk tubuh aka pangalahona sosoli udalani nahasit jalana berni lam hutan dama diriku oh tanobata godang naso tigo alai hutu kabonaran hutun dahon sude nausal kui asada potungolu ditikio anggiat malua ausian parsapataan asa pardalan ningoluku lam tiang
Martonggo tude bata mula jadi nabolo marhite di bagasan hosa nahusiru mardongan timus ni hamin jon nahusu hutonggohon akan abadia asa ahu dapotan nauli hutonggo dang marhiteon melean si panganon alai marhalomon timus ni daupa kusombade bata mula jadi nabolon di bagasan hosa dohotondi nasa partonggo dileon para siroha gabe sangap mamora tarbege di bortia lasni roha gok pasu pasu
tanobata mardongan hosa aekrap muda dia bing huhut dia polisi jolo tubuh di endehon sai di lehon de bata gabe sangat mamora tarsongon pidong dake amanua alai dan kahurangan songon matani mual nasohe amata di logoniari dung lam magodangan di perjalanan naso merujuk tubuh aka pangalahona usol soli udalani nahasit jalana berni lam hutan dama diriku oh tanobata godang naso tigo alai hutu kabonaran hutun dalhon sude naung salkui asa dapot tumolu di tikio ang giat malua ausian parsapataan asa pardalan ningoluku lam martonggo tu debata mula jadi nabolo marhite di bagasan osa nahusiru
Ardo nganti musni hamin jonna husu Hutonggohon akan abadia Asa ahuda potan nauli Kutonggohon Dang marhiteon pelean si panganon Alay marhalomon timus ni daupan Kusombade bata mula jadi nabolon Di bagasan hosa dohotondi Nasa partonggo di leon para siroha